everyone is enjoying the surprising experience of Paradise Park treated drinking water. Join the refreshing experience and enjoy the all-new Paradise Park treated drinking water. Paradise Park. Drink pure, live more. This water treatment services. Visibility studies said that they are watching to know and hand any electronic pump installation, hydrofracture, that the machines are all assassin near to the drilling no yo where the busia for chia obibia edeba dwumadi so wa abaso no esra wo na wa share video na man na wonu ebi nso enya video no so mfa so de obi ase yo where the busia for adamase echechia mu bio mama abaso no yesra mu mo share video ni na munu ebi nso ente yenka na dwumadie no enye kama ye de obi ase wiase ne yina yenim bibia ye de empaibo na ehye nti de edi kan mama yenkwa gem empaibo mra ye ba na ye bechia etiefo na edi dwumadie no ato so kama ade bia no se empaibo ambema ade no enye yi nti yenkwa ge empaibo ebusiafo empaibo ne yakwaje aba no sisi ano empaibo kase empaibo ano oden epa ne yakwaje aba no yadamase ye dobiase de edikan ye bechia ye mpanifo a sabe mbredesa omuso yase eboan ama ye bedu ye de dwumade ye bedu sampemprenso yi ne titiru opanyin Abraham Dodu ene Kwame Asante Bafo Jan Third Eye ene Abraham Ben Moshe ebusiafo yadamase bebia mo etso yase ne ebedu no maye bi sabe yenye bibi amayase a yensa mo no nkron no ti mo ase de yadema mo enu da chi no yada common sense family fo ina ase iwia na ya ba wise family na nkasa so ye movement no the wise family ya adwene no emuda ho ntina common sense family de bia ye bo ma ba so no se wo ye movement bi movement no o portray wisdom ana wo mani penny adawa a by platform so a ye boss openi mechiao openi within me say we be and then dey me da wase mechiao me hu say anytime ya me video you write something what you be for a che say dwumade na ye di no woni je ho nti yan yere ya ho nti ya so ba yere ya ho na ya to dwumade no so ya da obi ase wa support here from day one ebedu sampempresu Stephen Accra kwofo bebrewa mintumi nkai embom nyina din ti amba odin a na wo de achenyen but mu ye adwumaden e de support movement no mo ye video a mo didi atem no aya video me share comment bebre na edidi atem but hanyan because ye nim say vid ade na ye chechre no ye nim say mo bedi atem dada nti atem didi ne de enye news manyan ye waste your time wo sa nkofo no because wo share comment na about 95% are interested in what we are doing
Inti yembe waste time e wo 1% no embe say ebre inti yefa the attempt for no ntonchen. They also try to push the movement forward. Yada mase mo share video no me obi a share video no na video no enko echire and then no you post the topic no answer na yaba live topic no here why should Jesus behave like this if he is the son of God? Say yesu oye yankopon ba adentina ese odan sa subani edi and dey be read Bible no mu na ya church ne mebi ube hu ni sabi pray there sa yankopon ne papa na yankopon no ne ba Jesus ankasa onfa yankopon na mbra kora mfa nya den mfa nya hwe onfa nya hwe kora nti ya ba hye ase na yakọ Bible no mu na yewura Bible mu na a check ne mebi ye do obi ase mo ama baso no mesra mo share video no Francis Kini mehu ane na nanum nyansa wo hwa me mehu nso ena mehu Kofi Amankwa yabo a mehu nso ena mehu Francis Kin okay madam ase mo share video no kan enda no topic ni na e wo Matthew chapter 12 ena ye behye Jesus sami papa yankopon ankasa obuni bi anane numa sam emra no se Jesus odi ye adwuma ende yakọ Bible no mu ubehu ne sabi pray there san Jesus on fa ne papa yankopon ne emra no on fa nya hwe nti wo mra no wonso fa ho adwen e wo mra no ende me pese me ne wo yadwen na ebi se Jesus oye yankopon ba adenti na se ode suban we di Matthew chapter 12 verse 1 kenkan na yembi eja Matthew 12:1. Matthew 12:1. Asa homeda say homeda one of the great thing Yankopon only Israel for ya apam no one of the great thing is like say we Jew ni na say what homeda Yankopon on spell Israel for no boni bi eni wa omo ya Yankopon punish omo more than the homeda no omo to homeda 7 days 7 weeks omom koye slaves 70 years and yes am ketwa into homeda ade bi a Yankopon the most important thing to onu Yankopon into adentina Jesus into what kan wasi ebrenum Yesu akafa ebrofo bi mu Yesu oni nesuafo ekofa ebrofo mu homeda na akwamede nesuafo into Jesus nesuafo ne kono and na comedy Jesus nesuafo no there san ko mu ye nie Jesus munim say ade ye fa say Friday no na so mu ni say ebrofo no mu no mbakwakofa no homeda na mbakwakofa o nti nkatsa Friday no omufa eduane double say de be ya omonto homeda no omonfa eduane double because amra no omonfa yeden enfa ye adwumenti esuafo no ebube kan wase nesuafo no fiti ase pempam na nti omono mefo no mu no ina Jesus esuafo no fiti ase so omo pempam ebrom batimi ni biwi wase Farisifo no hu ne ya no nti Farisifo no hu ne ya no wakacha ne say ana wakacha Jesus say hwe wesuafo no ya dia eni hu kwan se wo ye no Jesus wesuafo no omo ye dia eni hu kwan se omo ye no homeda na osewan say dan na omo ye no omo bubu eburo no omo bubu eburo no kan osewan say ana osewan say mo kan dia David yo ye tie Jesus esuafo bubu eburo ana Farisifo na enwu say de omo ye no etie Yankopon bra because homeda ye mbu ade obi kobu dua homeda kwa ye kun no meko ti akere wo ade ne wesuafo no ye de eni kwan sa wo ye no homeda ena Jesus keche wesuafo say mon kan de David ye just ebra bi ordination no betoto David hwade kan wase mon kan de David yo ye mon kan de David ye ebra komede no ebra bi ekomedi David ene wona waka ne ho eni David nkrofa waka ne ho de sade okọ Yankopon fie sade David no kọ Yankopon fie na okodi chirapan no na David kodi chirapan no one wona waka ne ho inu kwan se wodi David kodi chirapan no David ene wona waka no no na omu ni kwan se omo ye den me pa chaw obo na omu wo kwan se omudi ye wi abekwa kwakan ubehu kan ne yemi agya oseji asofo nkwa no agi asofo nkwa ala ampa chirapan no na eya asofo nkwa eduane but David ne no nkrofo no omonam no na omu wo kwan se omo ye den omudi Jesus se na omu ni kwan nti ma yanko na yanko kan na yenhye sa first number 1 embra no nesuafo na ato ene ye complain say adenti na wesuafo no ye de eni kwan so omo ya Jesus se David ayebi na David nso de na oye no na omu ni kwan me pesa me mawu say according to statement no Jesus nesuafo no omo ade no omo say ye
almost say Jesus person say and ya cry David why be David dey yes sanity ya kan 1 Samuel chapter 21 verse 1 kan yen bia o say David e ba no inti David ba no osofo Ahimelek nchen osofo Ahimelek nchen na Ahimelek dan popo be share David na osofo Ahimelek odan popo be share David o ka chere say na o ka chere David say adentina won kwala wonam David adentina won kwa wonam no nipa bi anka won no nipa bi anka won David ne nkofo na nam na sofo no onim say David ne nkofo na nam David nim say anu nkofo na minti wa mo be jina junction kan ne miaja o se na onipa bi anka won na onipa bi anka won ana David ka chere sofo ana David ka chere sofo Ahimelek say oyin ahyem asem bi die onye ne Saul wa hyem asem bi die na waka chere me say na waka chere me say mo bia la hu na de kodie ade nkoma me ne ubedi no ense so obi ate nti nkoma nti na mranche na ono mo nam no wa mo be jina junction no kan ne miaja o se mo bia la hu na de kodie amesma mo bia la hu adekode amesma no ho na dia ma hye wo ene dia ma hye wo no hu bibiara o se na mrantie no so na mrantie no so ma hye won se won ko be afi no sofo ni be say David ne mrantie bi na wa hye mrantie so mo nyina junction wo mo nko bebi na afi eden na wo nsem eden ena wo nsem ma me pa no unum me se Bible ne yakenkan a ya fa dwen no ntoto kan ma me pa no unum ana bibiara wo benya ebusiafo mo share video ni mame ana bibiara wo benya ana osofo no bua David say ana osofo ne ka kire David say pa no hu ni biara ni mi nsem pa no ordinary bread pa no hu ni biara ni mi nsem say pa no konkron jisa pa no holy bread nko ana wo say emrate na apro emra na ewo pa no no wuni say David nkrofo no so mo qualify yo o mo qualify yo hu be hu emra na ewo pa no no wuni kan o say emrate na apro won ya sofo na edi pa no ne de but we are ordinary person na say emrantia no omo akro mo ho e dey free mma nko a e dey free emma nko a ene David bo ase osofo no say nti pa no no ya sofo aduane but we are ordinary person na say we are holy wo no oba bia ndare de a wo won kwan say wudi nti omudi a omo won kwan kan ene David bo ase osofo no say ene David ka osofo no say ampa na sani ayesi mu ena nsani ayesi mu yenya oba won kwan da yenya oba biara won kwan da okonwuna yelutu mpo ana mrante no ade wote ana mrante na ade wote na nkantom enda esese won na nkantom ende a eye wo meda obi anim se esese oye holy nti omo ko wo meda 3 days omo no oba bia ndaye osofo na mama tia sese pa no no ya sofo aduane but am wote nko ade am betuma ayeden ati say de MPP ye fese nanado oche aduane mankrefo nko a nanado eye rally na wa bankan ana oche aduane mankrefo nko a ana wa hyeka se enkrafo nko na ye aduane na mom but won free nkran ti say wo kumase ana baby different won ye nkrani na say wo nkran asase no so na say wo kita ID card aduane na ye ma obi into the ID card you have qualifies you to eat the food into say ye ma we aduane na ID card na won ate any ID card na be qualify you am what aba that say ye be register to say ye ba to aba na ye be register the embra won say wo ba ya for wo birth certificate fabra inti first thing so wo birth certificate and ye ba ya ma but so we need birth certificate now wo two guarantors o be guarantee ama you also qualify inti say guarantor no say nipa ni birth certificate no guarantors too that guarantors too will qualify that person to be registered inti no aduane na asofo na edie but so we ordinary person now we holy now what now no ba bia ndaya and also we qualify so we den we di inti kan ase sade okwa yakupo fie okodi japan no oni kwan se okodi japan no a oni kwan se wodie je asofo nkwala nti japan no na David omo nya asofo na edie but esan say omo woti nti no omo qualify so mbedi ombedi nti bread no mbedi ye no omo ntombra nti ko Matthew chapter 12 na kwa kan de Jesus kan hwe Bible ne yakenkan a yemfa adwene Nyankopon sabi mpene de so da amanya na yemfa ncheke kan ne bia ase monkenka de David yo ye bra komede no ene wona waka no no said okọ Nyankopon fie said David ko Nyankopon fie okodi japan no ene wona waka no ene kwan se wodi but ewo no yakokenka Old Testament no omo ye holy into omo won kwan se omo ye den omo di Jesus oboa kan ne bia anase monkenka embla no musade no obetwantro Jesus betwantro eni baby a monkenka embrenu mu se homeda asofo awo asolfie no asofo yes asofo awo asolfie no ese homeda no naso woni for oboa Jesus oboa homeda no wunya to wadi for
enti asofo no o quote say asofo bi ekwasa wo bla any Old Testament bi bia e won Jesus oboa kan ne bi agya o se na mesemo say na mesemo say dia o chene asori fie wo ha dia o chene asori fie wo ha nta ha no Jesus abaya no say ono ne homeda no but homeda no esuafo no a omo na mefo no mu na eburo na omububu na Pharisee no eblemi say adentire wesuafo no eye de eni kwan sa mo ya homeda kwakan Numbers chapter 15 verse 32 homeda yenye ejima biara according to the Bible, according to the Old Testament, homeda no wono yenye ejima biara nti eburo na esuafo no ibubu no na ma atomla hwade obi ko bu de keke homeda kelam yekuno kwakan yefe verse 32 no o se Israel for no we so Numbers 15:32 homeda esuafo no ko bubu eburo kan o se na Israel for we so na Israel for no we so wokohu no balima bi a orepa enyina ho ana wokohu no obema bi a olepe enyina openyina kan homeda na nipa a wonhu no nti kofo no mu se akwa ne pe enyina no ade ne bra Moses ani Aaron omode sai no openyina no ebre Moses ani Aaron ani asafo ni nyina ani asafo mu ni nyina na wobunu duam na wobonu duam kai asa wobonu duam na wobonu duam efrise na wonya nkyere de awon na Nyankopon nya nkyere obi koto homeda de yemfa nya no na Ewurade ka che Moses se ana Nyankopon ka kire Moses se kuma na wonku abalema no sa be ma na we ko bubu nyina homeda no yanku no asafo nyina insi na abo asafo mu ni nyina la ensi na abo awo saba nechi ana Moses ana asafo nyina edi ni fredi ko saba nechi ekosi na abo ema no wi nti we kunu nti homeda no ayade kase a woto a Nyankopon okiri Jesus esuafo na batubi ya ka Jesus pese o kire se David mu akoto David mu o mato homeda nti na esuafo no so o moto homeda enya hwe me pese wo proceed wo battery thinking battery no me pacha Pharisee Ghana ya the president me the president for example president aba and we diska and ya ka say adentire wa battery so na wo diska na president ka chocho oh say ya fansa akofado adentire we diska na o ka kire say sama ha makra ba ya no o disika me pacha onimiansa Debi we Jimmy sabi predesa se we di sika mpo na sa waba ese wuni nyansa se sika na wudi no wo de se o man no nti ese se bujai nti se even if David time no se David oto meda na ese se Jesus so hye nesu afo de se David kwa akwaye den ekoto meda nti wato anya hye ete se wo ba kwa di bone na o go so bone na nkasa ebi mu kwa ye bi nti wakwaye bi a enya hye it doesn't make sense sa Yankopon mra no Jesus and papa ne Yankopon adenti na se obi yevi sa e wo Yankopon na mra no kenkan ne bi agya mighty no to aso asina se munim se wo se me ka cha wo se Jesus na mefuo no mu no eya homeda na onam nti homeda no se ko mu the day before Sabbath no the day before Sabbath no o mu ni se ade a che yebedidi nti omo kwa omo fa aduane double sa na mra nete nti we kire se mra na nkasa Jesus ofa yede ofa ye adwuma ko Exodus chapter 16 verse 22 hwade shambra nsa da te homeda no sa Yankopon pesa wo beto homeda na wa shambra to the day before homeda no shambra nsa da te asina da to sunsia no na da to sunsia no wata se aduane no mo edu 6 day homeda no na obi ande homeda oya Mountain Sinai omo crosse insuo no ene Yankopon de aduane ma omo na o kire obo say homeda no say na mbafa so abonye de mundi but ne Yankopon according to Old Testament waka asam na kire Moses say edu Saturday na Sabbath into Friday no so omo kwete aduane na omo tese aduane no double na Moses aka kire Israel for no but mpanifo ne de onye den ombo mama ne nti kan asina da to sunsia no na da to sunsia no wata se aduane no mo ho obako de o medumienu na asafo no mu mpanifo ni na nti asafo mu mpanifo ni hunu se oman na tase aduane no mo ho no eba ka che Moses eno mba ka che Moses na o ka che won se eno Moses ka che won se ye Ewurade akani oh sorry me wure fi mpanifo mesra mo die Ewurade akani achina ya homeda achina mu be ni homeda homeda konkron wadi me Ewurade monto de amowoto nti de amowoto no monto na monua de amowo no na de abeka no na de ebeka no mu fansie enkwesi anapa nti on the day na Jesus kofa on the Sabbath no na nka se so de mra ne adwuma ase se omudi ka pe omaduane na omudi sie na de che na omukofo na akomo de omanya bi edi eni hu kwan so omkoye de omko bubu ebro no Jesus beka busu sam kan ne nto aso o mighty asina se munim se ebusuafo hwe yesremu ye mbo mabro Kristofo ye mbo mabro Bible no omo dada yen
ene ge gu so kire no nti enye se wakotena so de Yesu ni wayo wansma ayilele Yesu ni wayo wansma ayilele wansma ele wansma ele wansma ele wansma me pacho enye wansma o kenkan ni bieja osem se obade nyame ni wonkona wosayeyi wonkona wosayeyi Daddy Jesus wonkona wosenasio obade nyame ni wu Jesus agro wo motuo kan e bieja osem se na me Jesus me se mo se je o che na so fi wo ha je Jesus tio Jesus o ma to wo meda tie de o ka na suafo na to wo meda ofo mo so se ebinum kra ato nti o ma to enya hye nti o sanfo mo so kan o se de o che na so fi wo ha de o che asori fi wo ha na se munim se mobrohu na mepe me Jesus mobrohu na mepe na nya farebo anka memu wona woni fo no fo anka membu wona wodi fo no fo nti che se o pa so o kire Israel fo no se wona wendi fo no fo o pa so o che se na suafo no eburo no mabubu no me pa cha ya check e no mo edi fo no mo ndi fo o mo edi fo Jesus pa so o che se o membu wona wendi fo no fo kan o se na onipa ba ne homeda wura onipa ba Jesus aye homeda wura obo homeda enye Jesus dia homeda no dia ye ne dia nie Ezekiel chapter 20 verse 10 kai ne ye bieja ebusafo yesra mu share video no manyen Ezekiel 20:10 Ezekiel 20:10 homeda no wura nie kan ena me yi won free me zuma sa ena me nyankopon me yi Israel for every one asase so na me de won be esra so me de oyiwon free Misrim asase no so no ode wan be esre so na me de mahede ma won me nyankopon me de mahede me ma wan na me ma won hunu matem me ma Israel for no ehunu matem die aso nipa yo aso nipa biara ya onye mu nkwa na so me de me home na so me nyankopon me home nda no me de ma won kan se eye me ne won tem sankyerane se eye me ene Israel for no ntem sankyerane nti home nda no it is purposely for the Jewish people. It is purposely for the Jewish people. Yankopon dia no dama Israel forces ade we enye sign between minimum Israel and Jesus dia wadada afi kwakan Exodus embela no umeda no ahomra ni Exodus chapter 20 verse 8 shamlan said it 28 Exodus 20 verse 8 kan osika ahomeda tie ahomeda said it ni kai homeda na ya no konkron na ya homeda no konkron yesa na wi adwuma enesia na ye adwuma na ya wade nyina na to so kan ya baba kan ba tu nkoto so asem bi shon kokan ya baba kan homeda no biu obi afa to ni tirim mu be hu sa da emra ne te kan osna ofiwo kwasia de no Jesus friwo ekosia de no na hye na onipa bi wo wa ne sewuo na onipa bi wo wa ne nsewuo na wobisa Jesus se won kwa se wose ya homeda na ebisa for 2 seconds. Ebusa for mesra mo fancha mi ti ha me kakra kan ne bieja osno ofiwa akwahia de mu ofiwa ko nhia de mu na hye no nipa bi wo wa ne sewuo na obisa ne se won kwa se wose yade ho na bra Jesus tie aniye wo won kwan se wose yade ho meda na wakototo na no dabi obisa se when bisa Jesus ono won kwan wo won kwan omotutu Jesus ane se obi won kwan se wose yade ho meda na se won se mu nipa ba na se odwamba ko or the by example mumu nipa ban na so wadwan ba yakon na okota amenemu humeda na okota hu odwan okoto amenemu humeda orunso ni mu ma ne so orunso ni mu ema ne so me pacho Jesus we difrode jiwfo no wonim de ente we difrode ob hade emra no sa wo de mra ne ye adwuma the law will not allow you emra no allow ama wo odwan bia nkoto amene bia mu nti hye law ne sa de tie os kai humeda kai tie kai humeda na ya no konkron yesa na ye adwuma endesia na ye adwuma na ye wade nyina na de to so nson no humeda me ewrade ya humeda ma ewrade wo nyankopon mo hye video no kan ya adwuma biara enye adwuma biara wone wo babani ntitie eniema ensese ye adwuma no humeda na enie wone wo babani ene wo baba wakoa ne wafuna ene wo mboa nti humeda nankasa wo mboa kwa no omu ni kwan so omu pie kopie aduane kankan ne bia na wakosa mo ene wo a wo
any wo owo fi aprom nti wo me da no what for the Jewish people and the residents aliens strangers who dwells among the children of Israel wo ni wo me da wo ni Israel asase no so wo me da no wudia enye ye nti Christopher wo me da na monam so de kwasole no munjai na Bible no mun ti ase Ose kan ni bio kan e wana the same ase na okase ene owo we okura kuru ose eduma biara enye eduma biara wona wo babani ene wo baba wako ane wafena ene wo mboa ene owo na owo wo fi apono mu nti owo no so ni Israel asase no so oka ho onka ho aha no so de metre onini o media na kire se emboni na ense so omo yeden omu pie intina the day before Sabbath no wo be pie duane no double nti wo ye mbo a woni me se embo no omudi oma baako a na wa pie oma 2 on the day before Sabbath nti time no so na wakofidi embo no onko pie na wakota monim nti Jesus di for this Jew for no hwa eno so hwa that kai ose na ose won say muni pa ben na so owodwan ba ko muni pa ben na so owodwan ba ko na okota munemu na okota hunemu amunemu humeda oriso ni mu ma no so na ose ne ben onipa ensi no odwan na ose ne ben onipa ensi no odwan enti ewo kwan se wo yo papa humeda sa na Jesus e kan dia ende opeso che se ewo kwan se humeda kro mo ye den mo ye adwuma ewo kwan se humeda kro mo ye den o mo ye adwuma kan acho mo frɛ no mesra mo munja me frɛ mesra mo pa mesra mo me wo life munja me frɛ kenkan ne mbia ja ana ka cho nipa ne sɛ tene wonsa na otene nti Jesus o meda no o busu na wa ye adwuma nipa ne tene ne nsa na esane ye yese ba ko no ne sade ba ko na ayekwata no esane ye te sa ba ko no na Farisifo no free edi ekotu no edina sɛ de wo nti Farisifo mara ne kyase woto mra na woto mra na yankun nti Farisifo no hu se Jesus why adwuma wo meda no we hu se wato mra no nti oba for plan so Jesus yi on fa yankopon mra ni adwuma nti eso mo ye plan no mu kunu kan na Yesu ehunu ye no nti Jesus hu se we hu se wato ono aka se hu se wato mra ono aka se hu se wato mra odeboye obiala ntano do running away obiala ntano do running away nobody ntano do running away onu ewu se watombra nti nkofo na plan so mu bekunu nti kan na Yesu ehunu ye no nti Jesus hu se ya fa plan se ya ba chi de kokunu no otwene hu firi wo odwane onu se watombra nti odwane kan ana nkofo ekokopi edi nechi ana nkofo ekokopi di nechi na osa wanyina ayade na Jesus sa wanyina ayade na obara won se o wie ye na osa won yade no na o ka kire obisa mo ye den mo yine se we onim se ontombra nka osa jiwfo na yale awia ampa wosa jiw ni yale a wo beka chense mamonyi na di na onko no fa ye de nkoma asofo no woni Matthew chapter 8 verse 1 to 4 sham sadeti Bible no Israel for no Jesus osom yade awie pe onim se ewo wo kwan sa osom yade no osom yade awie pe na wa cham se mamon kan chiro bia na mamon kwan mo nkoma ma yade chade no obro so mamon kan chiro bia wan kan chom so mo kwan yade na owie opa baby na otidom odwane ye kan ne mbia ja Matthew chapter 8 verse 1 asana ofri bipo no susane Jesus free bipo no susane ye no gofo kokopi edi nechi gofo kokopi edi Jesus echi na share ana kwatani bi ono ye Israeli wo do ba ti ase kwatani bi ba Jesus nchen na obekotu Jesus na ka che Jesus say owura sa opia Jesus kwatana emi amedia kwatana ye me no kwa menye wo mfaso metumi de tena nkwa nchen esrese sika kwatani nti menye adwuma metewo na edi kolikoli aba ne ma eden medi nti kwatana emi amedia nti Jesus anya force sa wopio sa wopia ubetumi amamu efi ubetumi asabe yale wo mpia jai kenkan ne emi eja na atene ne saka ne ka se ana Jesus tene ne saka kwatani no ka se mepe umfi na ntamara kwata no kwai kan na Yesu ese ne se ene Jesus ka kire ne se hwe nka nche obiala men kan kire obiala na ko fa won kwa kire osofo na ko ma ayede a Moses na ko ma ayede a Moses hye no ade ti na ho no Matthew chapter 12 no ade ti so mo yade awie no wan kan kire mo se omonko ankoma ayede because oni se so omko no mo da yede no kwa o me say o me da no wayede wa so mo yale no ma kire no o pe bebi afa kankan ne emi eja osna obara won say wonyi no edi obra Jesus de no obra won say wonyi no edi na dia odifo Isaiah kan no abemu say na dia odifo Isaiah kan no abemu say hwe ma bofra me yi no the book of Matthew most bonsam book kankan ne emi eja o se ma bofra me yi no ma bofra o say
the odifo Isaiah kan no o quote Isaiah chapter 42 verse 1 to 4 ya de ba check wo behu ebususam kan ne yemieja o se mabofra meyi no mabofra a meyi no dia medo no amekra eni so no muntie Jesus say according to New Testament no o say the odifo kan no abam say mabofra meyi no dia medo no dia mekra eni eden eso no kwa kan sesa de wa Isaiah wo yem be show Isaiah 42 verse 1 o se share ase share makoa me share pamdi ni makoa a me share no pamdi pata makoa na mabofra makoa eye makoa Isaiah de ni New Testament ekoti na wasesa no no so my bofra meyi no dia medo no a mekra ni so no Isaiah de ni kan no Isaiah no nti o se makoa me share no pamdi o se makoa a me share no pamdi no onie dia meyi no a mekra ni so no a mekra eni so no mpacha mabofra na makoa wasesa no eye dia mekra eni so no ana dia medo no dia mekra ni so so wasesa no kan o se me de me honhom megu ne so afebra be kan as eyi Matthew di anbi kan o se dia odifo Isaiah kan no abam se hwe mabofra meyi we New Testament dia no New Testament asesa makoa na waye mabofra meyi no o se dia medo no a mekra eni so no me de me honhom begu ne so na akwaya wo se Jesus aba ya hye nkom ne dadada Old Testament na Jesus ba me de me honhom begu no so no na che se nkom hye ya bakwa kan Old Testament nkom hye kan o se me de me honhom begu no so na wakatemu achira manama na waka oye nipa ne yede honhom begu no so no ono no beka atemu achira maman pacho Jesus ba oba mama mu fa no kan ne mieja orenko na orentietim na obirenti ne abonten so na obirenti sa nipa ne nde wabonten so me pacho afetwan ye kwa check reference wi ama ya ba check say Jesus kan o se makoa me share no pamdi ni Isaiah de ni makoa me share no pamdi no nie dia meyi no amekra eni so no me de me honhom megu no so nti honhom na nkasa ye de egu no so wo Old Testament New Testament asesa no na waye no me de me honhom begu no so kan New Testament no nti kan o se me de me honhom begu no so paka Old Testament sana o se me de me honhom megu no so munjai me frɛ mesra mo kan ne bia ja Isaiah no o se me de me honhom megu no so odi atemmo be firi akwaman mu orentiem na orema ne so na orema wonte ne nde abonten so pacha ane orentiem orema ne so kwaka New Testament orentiem orema ne so Isaiah de ni orentiem orema ne so na orema wonte ne nde ewa abonten so kan o se me de me honhom begu ne so wo de me honhom begu no so na waka atemu achira maman orenko New Testament no waye no orenko pacha ye kenkan Isaiah no orenko ho eni wo kan ne mieja o se na orentiem na eni wo orentiem enu so eni Isaiah yamfa ne say wo ho o se oronko orentiem na orema wonte ne nde awabonten so na sa asam no Matthew kire say for Jesus won ye be check say fa no Mark 15 verse 33 kan ne yemieja Mark 15:33 wo de wo sofo wo tam Bible na wo hihye speaker wo kwan ho ana wo chimba ana wo start say wo ton oil wo ton sticker wo ton papa wo ton nsuo supermarket na obebia adenti na womba kejet bako kejetia ene makwala na wonkwaje store na wombie supermarket na ehunu se eye business ana woye ana woto na so din kan ne bieja o se na don etoso nsie duye no na edon a etoso nsie duye no esumudu asase ni na so ekosi don etoso nkron na don etoso nkron no duye Yesu ede ne kase bom se Eli la masabatani ane nkyase ne menyankopon adenti na wapa me ono kekam no John 7:37 kan John chapter 7 verse 37 yasi nimpa no orentiem na warente ne ne awa bonten so New Testament asesa no waye no orentiem na yarente ne ne awa bonten so ye check say Jesus akan verse 37 also na da edi akire afache ni mu da kase no Jesus also original no tiem say na Jesus etiem say watiem no tiem ntenyo no kan ne mieja also says comedy
obi a aha Jesus be quotation ni Bible ni baby a kenkan ye miaja o se omra me cheme no musu se de akyerɛsɛm no kan no se de akyerɛsɛm no kan no opese o kyerɛ Old Testament akyerɛ obi wo a ɛka sɛ kan dia ogimidie no nkwa esubonten bɛse afi ne yam eni Old Testament boa ade ne yam ayi waterways ose dia ogimidie no nkwa esubonten bɛse afi ne yam na ya kyerɛ wo Old Testament eni wo baby ara kenkan might mu no na yɛnto aso ase demra ebuka no orimbum na ntomadan na afi wusie nso ɛwɔ no so ɔboa ntomadan no ɛnyɛ ntomadan kɔkan Azaya ase orintem na olema ne so orintiem na orema ne so na olema wonte ne abonte na orema wonte ne abonte so demra ebuka no ebuka no orimbum na asawa afi wusie ɛyɛ asawa a efiri wusie no ɛnyɛ ntomadan a efiri wusie kɔkan bramati why na ntomadan a efiri wisie enye sa e ya sawa a efiri wisie no erundum kan ose ntomadan a efiri wisie nso erundum edukwesi ode atemwo beko nkunim eno so nya sa neti kokan Azaya hey Bible omuda ba Yesu dua ebusuafo ye ncheki o yensia di o kan ose but top video we no me ye said e be ya muna mu follow the Wise family and the Common Sense family mu behu quotation biara chapter biara 4 eden ewon ya ye gradually na ebedu Matthew chapter 12 no concept ni kan ose na nasam anu erenwu na orempa aba de akwesi se ode atemwo tene ne besi asase so nti we Azaya de ni na nasam anu renwo na orempa aba de bekwa kwesi se ode atembo tire ne besi asase so hwe New Testament de wire os eda kwesi se ode atembo beko nkunim bocho saneti enye saneti to aso afi mighty na to aso os na ni din aso ni na ni din so na amanaman de woni ni beto ni din so na amanaman Jesus din no so na amanaman de woni ni beto opese o kire sa asem we Azaya kan eno so nya saneti kwakan wo e wa Azaya ase demre buka no olimbum na sawa efi wusie no erundum nukremu no be yatemwe di na asema no ronwo na orempa aba edi kwesi se ode atemwe betene ne be ode atemwo tene ne besi asase so na nsuano ama ne betwe ne mra nsuano aman ebetwen ne mra enye nkunim eyifanse ni din ye Jesus din na manfo ama eyamaman di omani beto enye saneti wadada ye anna ba Jesus abaye great no omo dada ye Matthew chapter 12 no verse 14 na verse 21 we kan osna ni din so na amanaman de woni ni beto ni din so na amanaman di we enye saneti kankan to aso os ena wadi obi a owo honmane ana wadi obi a ohwe aha no Jesus obeyi secret ni na akere mu ana wade obi a ode awa wonbone onifreni ene emum bre no kan oye onifreni ene emum bre no na osane ade na emum ne kasai osa onifreni ni yale emum ne kasai clap for Jesus wonderful ye do obi a webubuo wonbone wono so oye emum ene nifreni Jesus asane yale emo kasai. That's the wonderful work of Jesus. Clap for Jesus. Kan e biaja osina nkofo ekoko ni na ho dwiri won enti Jesus yes a miracle no na nkofo ekoko ni na ho dwiri won na waka say David banini enye David banini eno na ndra me kire na network na ha adwe no enye David banini me pacho David ba no enye miracles na eri behu eye Elijah no be fisuraba na waba anointing no enye no na me kire kenkan e miaja osina Fransifo ne tie enti Fransifo ne tie say Jesus aye miracle no maka say the miracles nti oye David ba no waka say awomani pani besi bel nkwaro so na onipa yinam to awomani it is true Messiah no on be miracle nti Jesus aye miracle dia ena miracle no efiri Yankopon nti aya wombani pani so basabel na Jesus nam de ya wonjuma osina ohunu wona adwe no na Jesus hunu wona adwe no wase won say ayinde biara ene ne hu di mpapemu no ayinde biara ene ne hu di mpapemu no edane amanfo na okro ana efie biara ene ne hu di mpapemu no na okro ana efie biara ene ne hu di mpapemu no erinyina na Satan etu Satan na one ne hu edi mpapemu na one ne hu edi mpapemu na ebede na ayinde ejina tie ya kan yinde wasam ebede na ayinde na ejina na me
Nasame me de basibel na mitu ahomane a me Jesus sa me de basabel na mitu ahomane a na mo mma ede wan na etu won na mo mma no o me de wan na etu won yenti wabaya mu atemufo yenti yebaya jiwfo no ana farisifo na atemufo na sa me de yakopon hom na mitu ahomane na sa mo hwe na sa me de yakopon hom na etu ahomane no so na yakopon yin enya aba mo so ende na yakopon yin na eden nti we kristoni na wunim se yakopon Jesus to be no the town no every yankopon and don't expect any kingdom of God. English verse 22 the verse number 27 can 27 we obi now Jesus di now when say Jesus or the yankopon to me and e adwuma dra and when say osoro anyine no ayeden abadada verse 27 you say that I drive out demons. I drive out demons because Beelzebub give me the power. Beelzebub give me the power to do so. Well then, who gives your followers the power? Who gives your followers power to drive them out? What your own followers do proves that. What your own followers do proves that you are wrong. You are wrong. No. Inti ano okachire fanasi for no muwuni say kan it is not Beelzebub. It muwuni say enye bas it is not Beelzebub but God's spirit. But God's spirit who gives me the power to drive out demons. Who gives me the power to drive out demons. Which proves that the kingdom of God. Which proves that the kingdom of God. Which proves that the kingdom of God. The kingdom of God has already come upon you. Inti muwuni say Jesus to me no di edwuma no say efri yankopon dia ene yankopon yini no ayeden aba inti Luke 17:20. Luke, I know catch fantasy for no mantia. I catch Israel for no mantia say kan Luke 17:20. Men try yankopon yin biala on baby biala pa bra ba bibo me ne common sense family member ye wuri se sabe prayers a ewurade bi amboa yen Jesus bi amba asase we etimwoda inti yam pedwuma bi nye na yam boaboa ye ho na o man no fa no ntuma panfira kan ne bi eja verse 20. Luke chapter 17 verse 20. Wasina Pharisee for ne bisa inti Pharisee for no ko bisa Jesus say na ba na yankopon yin no ma we don fi na we di kai ka say ahin no ayeden abadada no mo ko bisa Jesus say Jesus first time penya den ensiso da ba ne yankopon yin ne baba obu awon say na Jesus bu awon say yankopon yin ne ba say ni yankopon yin na wo dwen ho no anya die bia wodi wani be hu na so wala nka say na so nya de obi be ka say hwe ha ana ho na hwe yankopon yin no na hwe yankopon yin no na yankopon yin no mumu na ewo mumu na ye de ewo abadada eno no de ya miracles. Don't expect any Jesus coming from sky. Oh yeah. Don't expect any kingdom of God coming from anywhere. It has come already. Jesus na kasa the stamp ahead then. It's true. Oh yeah. Nti ebusia for yedamase. Wa share video no. Share video no manyen. Di kan share video no manyen. Na video na manfo nya video no share. E graduate teaching. When you yan for the sake of views, yan for the sake of education. Nti and a topic no etesa no enimbre ye be why Jesus is not coming again e be page che ndra na dwede no madam ase mo share video no ebusia for madam ase penise kwanche ade efe ye disika na ye ebusia for edwuma na ye no mo mu mu dia dance say edwuma na ye no enye level we ina say ede edwuma we e say edwuma no massive na amafo eti edwuma na ase na edwuma no so se be ye ya wonsom woni nimpa sabe yankon yan hoden entumi ye yesra mo moye yemboa ye de mobile money nanom na to 0547 819978 edin ye Peter Champo kakre bia wo nsem bia wo de be support no for support na enye bi e da top band ye da bad life de biala ye da mase e wo ho na afen so yesra mo ye projector quotation bi wo ye quote ni won na ye quote old na nka wankasa egu screen no so na wa check munye ye mboa yesra mo ye no na mo abrochire no ebi mo support den mo so mo mboa ye da mase yesra mo mboa dwumadie no na fa dwumadie no ndu next level wo wate ase na wunu ebi we kurase wunu ebi obebi no onti ade na ase a very difficult na nye na ye chechade no yesra mo munye ye mboa na mo mboa ye na ye ntumi emfa de no ndu next level afi wa share video bi yesra mo wo kwa na wa YouTube after video no na wa YouTube na subscribe Bible Commando first videos ni na wo na wa subscribe na wa share video no page no so with time you be move akọ page no so the wise family na wa like page no say the be ya ye ba wo pe ye send ye video no pe na we notification na wa share video no ye do obi ase mun share video no nko akiri na mumboa no man na wo no 054781998 edin de Peter Champo sa pasa wona mi ankasa Bible Commando kasa 05411755155 05411755155 ya damase e video no besi ha nti ye di esia no yasra mo ma mo nkokwa
na Nyankopon de yɛde no start a ɛsɛ sɛ yɛde no yɛde no wie ade bia Nyankopon nim no engina nti ebusiafo yɛde mase yɛnkwaje empire yendi asa kakra na yempa bibi na yemfa ebusiafo nipa na obon pai no hunye hyi sa akwa na otekwa na mu kasa pastor yere wo no mu de mu ntie bi ebusa for ya yenim empabo we de yetumu se bonsan bebi o hye biala ye kuno ye kill the devil we kill him one time yada mase ye de dwuma de ne besi a ebusa for ye ndi asa kakra wo asore de ede wo force wo kunu ma no kwa asore a wo kwase asese ya no besa ebusiafo yendi asa de ye ebusiafo asa no ya enjoy na asa de ye ebusiafo yenwie asade eye asade eye yusunu wesu ebusiafo wesu asolide mpa na yedi asa no nti mume yendi asa na yemfa nchekere yewire because oman no wawo nim se penifo no mase oman no nti yede asa ene enije na ebe chekere yewire sa pacha mun share video no na yendi asa ebusiafo yedamase say mashayen we di echi ebedi sampem pensi yedamase obi an subscribe YouTube channel no Bible Commando first bibia ho Bible quotations ni na ye chirem eguo wokwa obenya fashion bia wo biala wobenya answer yedamase subscribe YouTube channel no Bible Commando first wo Bible Commando a now the 1ST account now what subscribe me YouTube fasen me page no and say the wise family now what like page no say the be video na won sabaka yedamase adwene be ye adwuma one time yedamase ye ko ye behia enimbere yedamase bye bye.